IGE halo diseminasaun informasaun kona-ba sistema boa governasaun ba kargu xefia iha Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, liuliu Autoridade Protesaun Sivíl nian. Ministériu Interiór, liuhusi Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, hamutuk ho Inspetoria Jerál Estadu IGE, realiza atividade diseminasaun informasaun ne'e iha salaun APC, Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 25 fulan Juñu tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Domingos Mariano, hatete, atividade disemina informasaun ne'e kona-ba inspesaun no auditoria ne'ebé importante tebes, tanba dala barak diretór no xefe departamentu sira seidauk hatene, kuandu foti desizaun sala sei fó risku ba sira. Tanba ne'e diseminasaun informasaun kona-ba auditoria ne'e importante, atu hasa'e koñesimentu para labele implika ka fó risku ba xefia sira iha futuru. Bainhira diretór no xefe departamentu sira foti desizaun, tenke garante no promove transparénsia, kontabilidade, hodi garante sustentabilidade ba dezenvolvimentu nasaun nian. Nivel kargu xefia sira, sira baibain, sira mak halo desizaun ba asuntu tékniku servisu nian. Asuntu tékniku servisu nian. Ohin ne'e diseminasaun informasaun kona-ba auditoria nian importante loos. Tanba dala balu diretór sira, xefe departamentu sira, sira hatene. Kuandu sira halo desizaun ida-ne'e, desizaun ne'e fó risku ba sira. Tanba ida-ne'e, diseminasaun informasaun kona-ba auditoria ne'e importante. Atu hasa'e koñesimentu sira-nian, hodi labele implika ka fó risku ba sira, bainhira sira halo desizaun. Ida-ne'e atu garantia, promove transparénsia, kontabilidade, hodi garantia sustentabilidade ba dezenvolvimentu nasaun nian. Ida-ne'e medida prevensaun importante. Ne'e diretór nasionál, adjuntu nasionál, xefe departamentu nasionál, diretór munisipál sira, xefe departamentu munisipál sira, sira partisipa hotu, hodi hasa'e sira-nia koñesimentu kona-ba ezekusaun orsamentu. Se sira la hatene, sira-nia kompeténsia to'o ida-ne'ebé. Sira bele fó desizaun ne'ebé maka ultrapasa fali sira-nia kompeténsia. Ida-ne'e maka importante. Sira tenke hatene regras ezekusaun orsamentu i planu. Sira bele iha planu di'ak, organiza di'ak, atualiza di'ak, mobiliza di'ak, mas tenke iha kontrolu mós di'ak. Hodi garantia transparénsia iha sistema kontabilidade, hodi bele garantia promove poupansa orsamentu jerál do Estadu, garantia sustentabilidade ba dezenvolvimentu país. Iha fatin hanesan, Inspetór Jerál Estadu Francisco de Carvalho hatete, Autoridade Protesaun Sivíl hanesan instituisaun ne'ebé foun, maibé iha knaar importante no boot tebes. No knaar ne'e iha risku ba funsionáriu sira rasik bele monu ba tentasaun. Tanba ne'e iha diseminasaun informasaun ne'e bele fó hanoin ba malu, liuliu ba diretór, adjuntu, xefe departamentu sira atu atensaun didi'ak ba sira-nia servisu. Autoridade Protesaun Sivíl ne'e instituisaun ida maka foun. Maibé nia mós iha, nia knaar balu maka importante tebes, boot tebes. Knaar ne'e mós iha risku. Iha risku. Ita risku ne'e ba ema, sira funsionáriu sira rasik bele hanesan dezastre, ne'e. Maibé mós bele iha risku monu ba tentasaun. I buat balu naran pura hatene, balu mós sei la hatene. Entaun, ho ida, ho enkontru ida-ne'e, atu bele fó hanoin ba malu, liuliu ba diretór sira, adjuntu, xefe departamentu sira ne'e, bele atensaun didi'ak iha sira-nia servisu. Halo atendimentu ba públiku ne'e, ne'e sira-nia knaar ida, maibé mós atu atende servisu sira-nian rasik ho kuidadu, haree ba lei sira, nia prinsípiu sira, hanesan tanba dala ruma ita haluha, falla ruma, buat ne'e bolu fali ema ba iha risku. Entaun, ida-ne'e importante ba hamutuk, ko'alia ba malu ho sira, hanesan prevensaun ida ba iha futuru. Tanba dala ruma servisu barak, balu mai lohi, balu mai hanesan asina lai, derrepente asina lai, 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 maibé iha balu mós tau hela dokumentu balu iha okos hela. I depois asina tiha ona, ikus fali mai, tanba ansi asina tiha hotu, mas ikus fali mai, ida asina ne'e maka katan. Ita-boot sira hatene dala ruma superiór sira hetan akuzasaun, boot sira hetan akuzasaun. Ne'e tuir ami haree katak ne'e la'ós tanba sira osan ka, maibé tanba fallansu husi, dehan katak bawahan sira-nian. Fó hanoin, la atensaun di'ak, ou balu mós bele mós lasu fali. Entaun, ida-ne'e fó liuliu ba diretór sira, se bele atensaun di'ak, dokumentu sira seidauk ne'e bele mós atensaun. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post.